Bosio bona hasorobotiro kubwatekana na siasa nigo bono abarai be kiama kia UPA kurwase orogongo rwa agusi banyare koba bagwesokia na gukwandira obotati obwanyare koba bokwenekiwa samatuka bwangwiga obworoke bune kiama kia UPA na kigetangaine ase opusena kigetangaine ase okorokia kweroberia bosio bobochorio bonene na bogokwenekia komusira Dr. Fred Matiang'i asobochorio bonene bore bosio ya toleta ali tukoria rero gutete kwira ni ngambu ya mono aseri tukori gorontu aro jase mitandao ne kireti chito ne kitivi chito ekera sino beti yakore tu kulingana no maarufu ye byama chama ya ito ya UPA nero yarekanete koma ebwa tu maarufu mono actually 800 plus ekabwatu kuna ODM 500 meaning half of it nginta tokota abantu baminto aba gusiba minto tekwana somo numike gusinga enyomba ya ito nerehe ingakienda abantu kunya kotebalenga nere village even in a constitution ni anjete ngabantu kuikaba cyakere kuru village inche gona biro yo mobo wechi coordinator kurugusi yonsi ese yabeta koteba ngambuye mona sengenchi pati ito ya rokanire ke ko twaro bobuyo bonene tarisi na saba chimuti nyuko na limontu atwaro bobu Nyamira county asobo cholyo obokebwa koreke tororo na bono iga ya nyare kanire nga opinion poll ya koretwe ditukoli igoro na baya rokane nga UPA yagendere gutangana konare kubolia bagusibonsi asemole asemwabeta kisi ane Nyamira tochamo ketinginye kengaini gekorosia enyomba yaye gekuriyo bondi kiarosia enyomba yaye eburage gotugia soime bolia barayi baito kurugusi ekara tole twensi kwa pamoja tole maega ya Dr. Fred Matiang'i tobwaterane totige konya koriane bigocha totige chisege kwa safari tobwate neyemo kubasaba barayi baito bakisi ande Nyamira na Kenya ngimase twaika tobwaterane tobegentekemo egere togende gochibozi asonsi nonsi epati ito ya UPA eya rokanire koba yobobui obonene tochamo egore nere sega yomugusi nande muntu taba ng'aina abantu baminto ng'epati nero korugusi engago wetani UPA tochamo to build epati ito etenene egere netu no mugusi na litoranyare korokunegesa kugetenene biya mona sana tigatobe amo toleje stasi epati ito actually tigamba tebi ntu epati ito teri epati yukuge paranga kiene muntu ararengera linga abantu barabanda ko mnyoka kigali goro ba gukona kiango epati ito germa sinani even members numbers we have it no orangire bono ya abantu kiri ward ngo bago je bale registered so na bonde ko teba ngepati ito ya hopa na genda tako genda mutu na ndengo tebya barayi baito bonspi ene epati to koraja akera tora semelia inyomba ya bande kara agaji nyomba yao ekero gosiaru kuri nyomba ya bande gichuire watukanga no bwata soko genda so this is the right party wote tekole kwa barayi baito abana sasa baito bonspi kusiengi manabona Kenya ngimanga ki wacha tukuja pamoja tuunde chama yetu ya UPA.